Ciao. Niin, ciao. Me oleme lagunenud majas ja meil tuleb Airsofti lahing kohe. Jaa, meil on selleks sobivad abivahendid. Püssid. Retna rannus võib leida juures oleval pildil oleva pumppüssi tuttava. Ja... Vaad siuksed. Ja sa oled seda ka kasutanud, aga me ei ole seda... Ja see on laetud. Laetud. Jah, ma laadisin enne ettevalmistuseks ära. Et me ei ole neid, meil on muidugi olemas ka kaitseprillid ja suukaitsmed ning ülejäänud padrunid on samuti laetud ning me asume sihtotstarbeliseks. Ta ei ole vinna tõmmatud praegu. Et ta käib sellest pumbast, nagu ma sulle näitsin. Äge. Et, sounds good. Ja, et ma annan sulle actionit tuleb. Ma annan sulle maski ja siuksed kuulid on. Ja just need samad kuulid ja need on tagavaraks, ma võtsin kaasa, need saab kiirlaadijaga padrunisse toppida niimoodi. Aga selle ma juba tegin ära, nii et meil on tagavara padrunid juba laetud enne olemas, et siin on kuulid sees. Me saame isegi peaaegu võrdselt jagada, et mul on kokku 7 padrunit, nii et ma annan sulle 4 ja ise võtan 3, et sul ilmselt läheb neid vaja. Mida? See on eelis sulle, no see on eelis. Õige suhtumine on asja alus, et... Et Marellel on õige suhtumine täitsa olemas, et tundub, et ta on eelnevalt seaks vihastatud, et siis see töötab välja, et siis saab normaalset märulit. Oled sa valmis minema? Sa võid hakata minema niimoodi. Ja kui sa näed esimest märklauda, siis lase selle märklaua pihta. Mööda. Märklaua sees ei ole auke. Okay. Sa oled surnud. Oota, ma olen järgmine siis. See ei saa olla. Ei ole. Sa ei pea nii kaua ruumi läbi otsima, nad ei ole nii peidus. Sa näed neid suhteliselt, no ma ei saa sulle öelda, kus kohas nad on, sa pead ise leidma ja laskma, aga kuna sa sellele pihta ei saanud, siis kui see oleks olnud vastane, ta oleks sind maha lasknud selle aja peale. Vaata liigu ees, siis ma saan tulla, see on ägedama. Sa oled surnud. Aa, see on. Ma liigu sinna, siis see jääb kuidagi videos. Sõjas prilli teha, nüüd ma lõudikud seda. Sellepärast ma võtsin läbi paistvad prillid mööda. Okay. Sa sihid valesti. Sa pead vaatama esimest sihikut läbi teise sihiku. Ja vaata läbi selle seda ja siis märklauda. Et kõiki kolme asja vaata koos. Vist mitte. Nii, nüüd vist on küll. Sa siid ikka valesti. Vaata. Läksa. Ma ei tea, sa pead ise tunnetama. See on harjutamisküsimus. Ta peab sellise... Sa... Mul prillid mul udused ka suures. Ma ei näe mitte midagi. Ja raputa natuke, nüüd läheb udu ära. Ja pane ette tagasi. Et... Okei, mine kaameraga kuskile ette poole siis. Ja nii, ma lähen ära. Väga hea, tuli välja. No nii.
ja... Mine kuskile ette poole. Liiga kõrgele. Sa vaatad valesti, sa vaatad ainult seda sihikut. Vaata läbi selle sihiku, seda sihikut ja märklauda. Nii. Ma tea, ma arvan, et sellega võis vist väga... Läks. No nii. Oota! Stop! Ma tulen! Oota järgi väga! No. Sa võid ette poole siis minna. Ma ei taha, et sa mind lase. Ei, ma ei lase sind, sa ei ole märklaud. Hoia minust eemale, siis et sa ei sihi kogemata ka. Jaa, jaa. Sellega on, no, kuna ma tean, kus kohas märklaud on, siis on tõelda. Lendastega. Meil on seen praegu. Jah, okay, sest kui sa sisened ruumi, sa ei tea, kas siin lastakse sealt. Et sa sisened ruumi ja sa oled nii, et siin ei oleks ruumist näha. Ja siis esimesel võimalusel, kui sa märklauda näed, noh, kui sa sisened siia niimoodi, sa vaatad selle ruumi niimoodi ära ja siis hakkad alles sinnapoole vaatama, sest seal on. Sa ei tea, kus keegi on. Aga ma vaatsin terve ruumi ka üle, kui ma tulin... Jaa, seda peab hästi kiiresti tegema, sest kõik, kes ruumis peidus on selles mängus, on eesmärgiga, et siin maha lasta. Mulle tundub, et siin on vähe järgi. Asi ikka või? See on mängu asi. Täispasvanute mõtlen, mängu asi. Kui keegi kuuleb mingit teemat, ei tule sellest. See ei ole väga kuulda. See ei sarnane just otse.